YouTube, soy Pinkie en un nuevo video y hoy vamos a abrir esta Pinkie Pie tan squishy. La vamos a abrir con algunas tijeras y que estoy súper ansiosa de abrirla. Vamos a abrirla a ver qué tan squishy es. Vamos a abrirla con las tijeras y ahora se los muestro afuera del paquete. Voy a mostrar el paquete para que vean cómo es. Es súper squishy. Y ahora sí vamos a sacarle el paquete. Ya lo saqué del envase y bueno, está súper squishy. Así para que puedan verlo. Y aquí está el envase donde se pone el pony, donde se guarda el pony. Está súper linda. Y mi pony preferido es Pinkie Pie. Hasta tiene su cutie mark. Y bueno, me fascina. Y vamos a guardarla. Y ahora también vamos a... les voy a mostrar una Twilight que también es squishy. Squishy es de Suruka White Champ. Ya se ha comprado una Twilight Sparkle que también es súper squishy y trae su propio envase. Y ahí se pone. Y bueno, espero que les haya gustado mucho el video, que se suscriban, que lo compartan y que le den like. Adiós.